Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg. Ntawm no kuv yuav rov qab coj nej tuaj saib ib tug txiv ntxawm Tshwj Xeeb wb yuav tham txog ntawm kev tu qaib nyob rau lub caij ntuj nag yuav tu li cas, qaib thiaj li tsis tuag na yom. Dawb xab phob mas yog cov me nyuam qaib me los mus rau cov qaib uas loj ntawd los ib yam nkaus na yom. Dhau ntawd lawm kuv yuav coj nej los mus saib txog ntawm tus txiv ntxawm no cov lau qaib seb muaj tus twg rau tus twg thiab muaj hom twg no ces uas kuv yuav coj nej mus saib thiab nrog nws tham kiag tam sim no na yom. Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws cov nyiam tu qaib na. Uas ntawm no kuv yog Xaiv Teev Yaj, nyob Phu Ntxhaj Vam, teb chaws Los Tsuas na. Hnub no yog hnub vas thib 10 los, hnub vas thib 10 lub cuaj hli ntuj 2023. Hnub no Tub Foom kuj zoo hnub zoo hmo thiab yawg kuj tuaj ntawm kuv no yog tuaj xam phaj kuv me ntsis kev tu qaib. Uas kuv yuav hais txog kev tu qaib na. Peb Xeev Khuam no mas nws av kaj txias ces uas koj tu qaib phab mab ces muaj ntsis tu nyuaj lub caij ntuj nag no. Ces koj tau uas kuv tu raws li uas kas vim thaj nyas xaj hauv kuv phau ntawv uas phau ntawv kab txij kam uas kuv laib ko los mas thaum cov me nyuam qaib daug kiag los tau lawm no mas koj tsis pub dhau xya hnub na. Mas koj mus yuav cov vas xej oj no coj los nrog rau lub qhov muag. Qaib no mas nws mob rau lub qhov muag xwb na, muaj lub qhov muag ces nws los xwb lub caj pas ces nws los rau lub plab nws tso quav dawb ces nws tuag, cov me nyuam qaib me ces nws tuag li ntawd os. Qaib phab mab nyob Xeev Khuam no na. Ho kuaim thiab uas qaib muais no mas tsis tshua tuag, ces phab mab tu nyuaj tiag tiag nyob ntuj nag no na mas koj tu npuav la npas zoo tiag tiag, txoj pub nws tsis quav khwb siab siab xwb nyob ntuj nag txoj pub nqis av thiab nqis av cov lau loj no los li mob plab tuag thiab os. Mas sawv daws tu qaib mas yuav tsum muaj pab xu pab kas thiab nyias kuj tu nyias lawm ces kuv tu raws li qhov kuv tu, kuv thiaj tu lab coob os. Mas cov vas xej oj no mas koj suav ntsoov na, koj coj los tso hauv lub taub tshuaj rau qhov muag ko mas koj muab tov dej zoo koj muab tso hauv no mas koj nrog ib sab qhov muag ib teev, ib sab qhov muag ib teev, ho sab qhov ntswg koj nrog ib teev, sab qhov ntswg koj nrog ib teev mas koj suav ntsoov ua 28 hnub ham 29 hnub mas koj yuav cov vas xej kej coj los txhaj ib tug 1 cc, ib tug 1 cc, ib tug 1 cc ces cov me nyuam qaib ko tsis tuag li na. Tsis tuag li na. Cov nyuam qaib no ces yog muab hais los ces yeej yog daug kiag los xwb ces yeej tso plhuav rau li los? Tso plhuav rau li os. Tso plhuav thaum daug tag nrho ntawd ces koj yeej muab cov vas xej no coj los tso nrog rau lub qhov muag yog? Cov oj no. Cov oj yog. Mas koj tsum nrog tsis pub dhau xya hnub, xya hnub ces koj nrog tsis tau thiab, tsum tsis pub thaum daug koj tsuas nyuam tsis pub dhau xya hnub xwb mas. Hais kiag tias thaum daug kiag ntawd ces tsis pub dhau xya hnub, ces koj yuav tsum tau muab cov vas xej oj ntawd coj los nrog rau lub qhov muag, ces nws thiaj li tsis tuag. Ces hais txog ntawm qhov kaw ne yus yuav kaw nim no siab los kaw qis los yog khwb hauv av tej no? Cov uas phab mab ko mas hauv av txawj khwb koj khwb siab li nyob ntawm koj ua txij dua los tau, txij hauv siab los tau ntawm koj ua xwb. Twb pom kuv khwb lawm no ne. Ib yam cov no tsis pub nws noj av. Ho lub nyaj ntuj qhua no mas noj av los tau, ntuj nag no ces los, ntuj tshav ntuj nag ces los nag ces nws av xoob av ntxooj no ces nws muaj ces nws peb tuaj thov av no ces nws muab plab tuag. Phab mab tu nyuaj tiag tiag lawm cov phab mab uas phab mab na, ho lwm yam qaib mas kuj tu tsis nyuaj ces phab mab tu nyuaj os. Mas tej zaum nyias tu tu nyias lawm thiab sis mas nyias muaj nyias lub laj lim tswv ywm thiab ces qhov no kuv tsuas tu raws li qhov phau ntawv lawv sau rau, kuv muaj ib phau ntawv uas kev uas lawv hais lus peb lus Nplog hais tias kev ua noj ua haus kev cog qoob cog loo os. Ho ib qho yog kev tu tsiaj, kuv muaj ob phau ntawv no los tu, kuv thiaj tu tau. Yog no mas kwv tij neej tsa sawv daws tus twg nyiam los yeej mus tu no thiaj tau os. Ho yog tias thiab uas kev tu qaib tu tsiaj tu qaib no mas txhob tos poj niam na, qhov hais yus tu yus xwb, txhob tos poj niam, txhob tos poj niam tu. Ho poj niam yuav pab tu me nyuam rau yus xwb thiab tos yus xwb na. Tsis txhob uas cia poj niam tu, yog yus tu xwb mas yus thiaj npuav laj npas tau tau thiab. Qaib no lim xeeb tiag tiag thiab ib tug neeg nquag, yus yog txiv tsev yuav tau nquag thiab os. Ib yam li kuv tu qaib coob npaum no los kuv tej qaib tau kuv yeej tu du lug. Tsis pub qab nyam yau ib hnub noj qaib koj cheb ob lwm peb lwm los yeej tau koj nyob tsev. Thiaj tsis xab a, cov qaib thiaj tsis tuag. Phab mab tu nyuaj na, phab mab na, tsis zoo li qaib muais los kuaim os, tej kuaim no tej no mas tsis tshua tuag thiab peb Xeev Khuam no ces phab mab tu nyuaj na, kaj txias. Ua no yom, uas tham txog rau ntawm qhov tu qaib no ces txiv ntxawm tau tham hais tias cov qaib daug kiag los tsis pub dhau xya hnub no yom, koj yuav tau yuav cov vas xeej oj no coj los nrog rau nws lub qhov muag. Yog li no kuv yuav nug tus txiv ntxawm no ntxiv hais txog ntawm qhov pub no yom, rau qhov qhov pub no mas tej zaum peb ib txhia nyob rau lwm lwm qhov chaw los yog lwm lub teb chaws ib co mas pub a has, ib co mas pub xua, ib co mas pub nim no txhuv, ib co pub tsig txhuv tej no tsig kws tej no na yom. Ces uas kuv yuav nug txog ntawm kev pub ntawm tus txiv ntxawm no na, rau qhov tias kuv yeej pom tias nws cov qaib yog coob xoom qhuas na. Ces hais txog ntawm qhov nraug los koj nraug vaccine lawm no ces rau qhov no yog qhov pub yom. Kuv pom tau tias qhov no yog ib qho tseem ceeb thiab yog tias koj pub tsis zoo no los qaib yeej cawb pob thiab tsis tas no los yeej tsis tshua loj thiab yom. Ces kuv yuav nug txog txiv ntxawm es hais txog qhov pub ne, lawv xab phob li koj pab xub kas ntawm koj xwb, es koj pub xua los yog koj pub tsig txhuv los yog tsig kws los yog a ham li cas koj tham rau peb sawv daws tau ua kev kawm thiab. Hais txog kev pub qaib li Tub Foom hais ko mas zoo li no na. Kev pub qaib nyias kuj pub nyias txawj txawj pub, tiam sis raws li qhov kuv pub mas zoo no na. Thaum cov nyuam qaib daug los koj pub cov a ham npua na, cov xis neeb xoom xwb os. Ho koj pub cov a ham qaib tiag tiag no mas nws zoo no, koj yuav cov npawb ib los pub ces thaum koj tus qaib loj tuaj mus loj li nrig zoo plig, koj hloov cov npawb ob ces tus qaib mob plab tuag thiab. Thiab na. Txhob hloov a ham li ces koj pub cov xis neeb xoom ces pub xis neeb xoom kom nws ua, koj pub xis neeb xoom ces qaib tsis tshua mob plab os, ces tsis tshua tso quav dawb. Ho koj pub cov a ham qaib tiag tiag no mas thaum koj pub cov npawb ib ces nws loj zoo zoo os. Tiam sis mas thaum hloov cov npawb ob ces tus qaib tsis cob pob thiab tus qaib mob plab tuag, muaj tsis tuag thaum koj tso quav dawb tuag. Muaj npa has kuv yeej sim mus sim los lawm. Ces kuv pub cov a ham npua cov xis neeb xoom ko ces koj pub tseem kuj loj li. A ham thaib xwb, txhob yuav cov cuav na, peb Nplog teb muaj cov cuav, cov cuav cov hoom theb mas thiaj li, ho cov cuav ces koj pub qaib mob plab tuag tag thiab no na. Koj yuav koj mus noog los zoo tias cov cuav koj xa rov qab os. Kis no tam sim no ib hnab no yog ua 415,000 lawm os. Tam sim no thaum me koj muab ntub me ntsis dej, thaum loj ces koj cia muab qhuav los noj. Thiab uas nqe thiab ob mus thaum cov me nyuam qaib me ko mas cov dej koj muab rau hauv ko mas koj muab cov kas fes na, cov poj cov kas fes xoos coj los tov dej rau lub pooj Pepsi tej koj muab nchuav rau nws haus tas hnub tas hmo kom nws qab los na, es kom nws noj a ham tag kom nws nqhis dej kom nws mus haus cov ko thiab ces kom nws noj a ham thiab tus me nyuam qaib thiaj loj zoo heev. Nws zoo a ham pub qaib pub li ntawd. Yog tus lim txeeb tiag tiag yog tus txiv tsev nquag mas thiaj pub tau, ho koj tos poj niam thiab ces qaib tuag tas yus tseem yuav sib ntaus thiab. Nws nyuaj li ntawd thiab. Qaib no mas ib qho kev tu nyuaj tshaj plaws na, tu npaum li cov me nyuam thiaj hlob os. Mas koj xyuas yog tus twg uas hawb pob lawm no mas koj tau muab tshuaj am pij rau noj thiab kom qaib txhob hawb pob thiab. Ib tag hmo los koj tau sawv los xyuas tus twg hawb pob koj muab tshuaj noj thiab. Mas twb yog nquag kawg nkaus thiaj lim xeeb kawg thiaj tu laib thiab na, qaib na tsis yog yeej yim tsis yog tu nyaj nyaj thiab, thov muag kis thiab. Koj tu qaib no mas tsis yog tias koj tu 10 tus no yuav nco zoo 10 tus, tsis yog no, 10 tus no mas nco zoo peb tug xwb, twb yog hmoov zoo zoo thiaj zoo ob tug thiaj tsis laib ib tug kuj muaj. Tu nyuaj nyuaj thiab qhov no tsis yog yeej yim. Ho kev cai qaib los muab pob txob pob kas cais thiab thiaj tau thiab, tsis yog koj lam tau lam tso thiab. Koj lam tau lam tso ces cov me nyuam ruam ruam taub hau thiab. Qaib sib ncaws no mas los ntawm tus maum na, tsis los ntawm tus lau os. Tus lau tseem nco zoo npaum li cas los tus maum ruam ces cov me nyuam qaib ruam taub hau na. Ho yog hais tias tus lau tsis tshua ntse taub hau los yog tus maum ntse taub hau ces koj tso los me nyuam los ces yeej muaj ib ob tug yeej ncaws ntse, yeej ncaws ntse li tus maum li na. Ho peb tib neeg los tus niam ntau os. Los thiaj tus niam ntau na, los tus txiv tsawg tsawg na. Piv txwv tias yus ua neeg nyob no yus pab me nyuam na, uas yus yug tau tsib rau leej no tsuas muaj ib tug thiaj yoog yus, tej yim twb tsis muaj ib tug yoog yus thiab na. Yoog niam xwb, qhov tias niam roj ntsha los li 80 percent no, ho yus los ntawm 20 percent ces nws tsawg tsawg thiab. Ces cov yoog yus tsawg tsawg thiab, tus lau tseem ntse npaum li cas los tus maum ruam ces yeej ruam li na. Peb ua neeg nyob, ua neeg no ib yam, tsiaj los ib yam nkaus. Yog tus maum ntse lawm no ces koj tso tus lau thab mab das rau xwb los cov me nyuam yeej ntse li os. Li zoo li ntawd. Sawv daws kuj tus tus thiab los tab sis kuj tsis yuav tsis tawm tsam leej twg os, tab sis nej mloog kuv cov lus no lawm, ho nej mus tu li kuv tu no yeej hlob raws li qhov kuv hais no li tiag tiag os. Ces lus yog li ntawd ces wb yuav nqa qaib los nej xyuas na. Tus no yog phab mab na, tus no yog cov phab mab uas sawv na, phab mab uas sawv na, cov no na phab mab sawv thiab thaub qab thiab sawv thiab nws los khi ntaus thiab phab mab sawv nab ntaus. Tus no ces tus qaib tseem mos mos thiab qaib pab mas li 7 hli ntawd ces kuv tso ncaws plaub zaug, lawv cov tawg qhov muag peb tug na dim ib tug. Tus no na, tus no qaib loj li cas, loj tsawg lus? Ob lus rau. Thaij tus qaib siab siab na, tus tau tau hu na txha zoo zoo no. Qaib tsawg hli lawm? Qaib 7 hli. Qaib 7 hli ces hnyav li ob lus rau yom? Ob lus rau. Tus tias qaib yuav muaj ob lus yim os tus no. Qaib ces muaj ob lus yim. Cov no qaib txov hawj na. Qaib txov hawj na, kuv dab laug Txos thaum ub nyob nram Vias Cas cov qaib na, cov qaib ntaus Thaib teb los mus na cov no na. Ces wb ua muab tham kom laj iab kiag, yog li no ne hais txog ntawm tus nqi yom, tus nqi seb koj txiv ntxawm yog hais tias muaj tus twg ho nyiam raug no los koj txiv ntxawm koj sim tham seb yog tus nqi ne koj yog tus tu ces yeej tu nyuaj npaum li puas tas koj tham ntawd na, hais txog kev tu qaib tsis tas li no los tej pob kws nqi qhauv nqi a has tej no los yeej kim heev nyob rau lub xuaj no yog, ces nyob hauv peb Nplog nyob rau tam sim no kiag mas nyiaj los fawb thiab no yog. Ces koj ua txiv ntxawm koj kuj ho tham seb hais txog ntawm tus nqi ne koj ho xav tau tus nqi li cas, cov phooj ywg los mus rau cov niam txiv kwv tij neej tsa leej twg ho nyiam txog no los nim no sau ntaub sau ntawv tuaj ces hais txog ntawm tus nqi ces koj ua txiv ntxawm muab tham me ntsis rau hauv no thiab. Tus no dav dav li 4 lab ntawd los. 4 lab kib, 4 lab kib. 4 lab kib no ces yog muab ntaus ua nyiaj dollar no ces nyuam qhuav raug thaj tsam li 200 xwb, 200 los yog 100 tawm xwb yom. 100 tawm xwb, 100 tawm dollar xwb no ces muab ces tseem pheej yig no yog. Tus no ces ntaus qhov muag zoo heev yom. Ntaus qhov muag zoo na, tus no ntaus pob ntseg thiab qhov muag nkaus nkaus xwb. Ntaus qhov ntawm uas lub pob ntseg kawg no thiab lub pob ntseg los rau lub qhov muag nkaus xwb, tsis ntaus cev li tus no na. Tus ua ntaus yog yeej tsis hla dej ob ces lawv cov yeej pais tas li os. Zoo siab na, tus qaib no ces kuv pom tau tias yeej yog ib tug qaib txha zoo, kaus me kaus yiag, qhov muag zoo ib me na tus no. Cov qaib yam tus no muab kaus zoo ntaus ntom ntaus mob yom. Ces yog cov qeeb tsawv no thiaj li, cov qeeb tsawv no thiaj li ntaus nce dej, nws ntaus nws thiaj li ntaus tsuam nab na. Qaib txuag zog, qaib txuag zog. Ntawd na. Ces tus no saib li no na. Tus no qaib xam na, tus no qaib xam, cov no mab muais na. Mab muais peb nyuam qhuav muab tso ncaws nag hmo, tij laug ua yim plig haus npias qaug lawv cov hluas nqa qaib tuaj peb sib twv haus npias na. Tus no ncaws lawv tus dej ob lawv tus kaus hle kiag, tus no ncaws hle ob tug kaus na, kaus dhia sab saud, dhia ob tug na tus no na. Ncaws dej ob lawv tus kaus hle lawv tus tais kiag tau thij dej ob 17 nas this, lawv tus kaus hle kiag na, tawm kiag na tus no na. Yog muab hais los ces tus no ces ntaus kaum ncauj ntau, ntaus kaum ncauj ntau, ntaus kaum ncauj ntaus ntsej muag ntau yom. Cov no kuj hu ua qaib nom vaj no na. Qaib nom vaj yom. Qaib nom vaj. Ces tus no qaib tsawg hli thiab qaib hnyav li cas? Tus no muaj li ob lus yim. Ob lus yim. Ob yim, tus no 7 hli xwb thiab. Qaib 7 hli thiab yom. 7 hli xwb. Tab tom pib xob ntaus xwb. Qaib mos xwb, qaib mos xwb, kaus taw zoo no xwb ne. Kaus taw nyuam qhuav pib nthawv xwb ne. Tab sis pub zoo zoo uas zoo tus qaib zoo li thuab thuab ces tus qaib tseem tsis tau uas, kaus taw nyuam qhuav pib nthawv xwb. Kaus taw zoo kawg thiab. Peb tso peb puaj puaj li ntag lauj. Puaj tsis qhwv li ntag lauj. Tsam xiam qaib ne. Xiam los tua noj xwb las. Yog lawv kam xwb as. Ces ua li no ne hais txog ntawm tus laj qha ne koj ho xav tau li cas thiab yom? Tus no laj la 3 lab 5 os. 3 lab 5 yom. Tus no thiab kuj yog mab muas thiab tus no na. Mab muas ka thwm na tus no na. Tus no kuj ntaus zoo thiab, peb nyuam qhuav muab tso ncaws thiab, tso ncaws ib dej xwb ces kwv tij xwb ces peb tso me xwb ces peb tsum lawm, tus no kuj ntaus zoo kawg thiab os. Mab muas os. Mab muas, qaib sawv ntaus. Ntaus nab zoo tiag tiag tus no na, los sib chua nab zoo tiag tiag na, tus no ntaus yog lawv cov qaib txob loo loo ces mag xwb xwb na tus no na. Tus no qaib 8 hli lawm. Ob lus yim. Ob lus yim. Tus no thiab tus dawb puas tas ces muab hais los ces ob lus yim ib yam nkaus yom, tiam sis tus dawb puas tas mas ho mos rau tus no. Tus dawb yau tus no. Ces tus no yog mab muas, koj twb tso tom tsawg zaus no lawm? Tso tom ob zaug tab sis peb nco ncaws ib dej ib dej xwb, kwv tij ces nqa tuaj xob nua si xwb ces nqa ib dej xwb kuj ntaus zoo kawg thiab tus no na. Ces nws ntaus ne ntaus phem twg rau phem twg? Nws ntaus ntsej muag. Ntaus ntsej muag yom. Ntaus ntsej muag. Ces tus no ne hais txog ntawm tus nqi ne koj ho xav tau tus nqi li cas thiab? Li 3 lab 5 no ntawd. 3 lab 5 yom. Zoo siab mas ces kaus taw ua mus cog nplej thiab yom. Tus no kuj yog ib tug qaib zoo nraug kawg thiab na. Qaib mos yom, qaib mos qaib 8 hli. Qaib 8 hli. Zoo nraug kawg thiab. Tus no mab lob. No mab lob yom. Tus no mab lob na, tus no na mab las voos mab lob na. Qaib txov xwb, qaib txov hawj thiab. Tus no khiav ntaus lob ntaus. Lob ntaus, tus no lob ntaus, mab las voos mab lob. Tus no txwm xyoo na tus no na. Qaib txwm xyoo os, tsab no peb tso ntaus ntaus me ntsis, tus no ntaus zoo kawg thiaj tu tas no thiab na. Qaib txwm xyoo lawm hnyav li cas? Tus no nws li ob lub yim. Ob lub yim thiab yom? Ob lub yim. Qaib luaj no thiaj muaj cov ntaus thiab loj sab no ntaus tsis zoo saib thiab dhia pub poog xwb thiab. Cov no thiaj nrawm kaus. Ces tus no ne koj ua txiv ntxawm lub siab xav koj nqi li cas thiab? Qaib thiab ces yeej hais tias tus no mas 4 lab ces yeej tso thiab thiab. Ces hais txog ntawm qhov nws ntaus no ces ntaus phem ntaus ne ntaus qhov twg rau qhov twg? Txaj paj ntaus qhov muag xwb cov no na, ntaus qhov muag rau pob tsaig nkaus thiab tau ob pob ntseg thiab. Puas muaj tau qhuav thiab tus no? Ua muaj. Muaj lawm yom? Muaj lawm. Lob ntaus tau qhuav, lob ntaus tau qhuav ntag lauj. Qaib lob ces li muaj tau qhuav xwb xwb no mas. Ho cov qaib tau qhuav tsis muaj, qaib tau qhuav tsis lob ces kuv tsis nyiam na. Nws muaj tau qhuav nws tsis lob ces nws tuag li os. Yog ib pliag nws zog tag ces nws cia li los cuab lawv ntaus li qaib uas, qaib cov uas muaj pauj na. Cov muaj pauj yuav tsum lob no, lob kuv thiaj nyiam no. Yog tseem muaj pauj los nws tsis lob ces kuv tsis nyiam no. Tus no ces muab hais los ces yog lob, yog lob, pauj rov qab, pauj rov qab no. Lob yeej lob txhua dej li ntag. Lob txhua dej lawm, khiav ib sab ntaus tus no. Ces tus no koj siab xav ne nws ntaus laib hom twg? Tus no ces ntaus qaib muaj laib thiab. Cov los tsuam los khi los ntaus ces laib thiab, cov no cov los luam nws ces nws ntaus laib thiab. Qaib yog ib xyoos, ib xyoos, ib xyoos kiag. Hnyav ob lub yim na tus no, ob lub yim. Nto qaib ntag. Plaub, cov plaub no tuaj txhij ces tso ua muaj zog ntag. Tus no yog ib tug qaib zoo nraug kawg na, mab lob ntaus tau qhuav. Tus no thiab tus koj hais tias ntaus qhov muag zoo ntawd tib zag los? Tus no ntaus zoo tas tas thiab tus no na. Tus no thiab tus no qaib txos hawj thiab tus no thiab tus liab liab kuv xub thaij ko ces yog ib zag na. Plaub tug kuv muab ob tug muag rau Hmoob Nyab Laj lawm. Ces tshuav ob tug no kuv tsis kam ces kuv cia tu qhov no coj ntaus haus npias tej. Kuv mas kuv nyiam tu qaib ces kuv tsis nyiam twv txiaj os. Kuv mas kuv nyiam tso kwv tij neej tsa tuaj tso ncaws ua si haus npias ua si xwb kom toj nyuj kom hnub luv xwb. Yus niag laus yog nyob tsev ces tsis muaj hauj lwm ua, yus tu tej niag qaib no kom lam hlwb yus xwb. Muaj hnub nyoog thiab ne peb na. Ces tus no yeej ntaus zoo kawg kiag thiab na, tus no muab hais tias tseem hlub zog poj niam na. Ces tus no thiab tus liab wb xub thaij no ces yog tib koom, tib tug niam tib tug txiv, tug niam tug txiv thiab. Tus no ne ho hnyav li cas thiab? Tus no muaj ob lus rau. Ob lus rau tus no thiab tus tod ces qaib qaib os. Tus no qis zog tus tod me ntsis. Tus no ntaus nab ncaj tiag tiag tus no na. Ntaus dhia tus no na, nws kuj, tus no ntaus kuj tsis, lawv cov kuj tsis pom qhov muag, tus no ntaus tus tod ces dhia li os tus no na. Muaj lub dam li os tus no na. Ntaus tus tod plhu xiav zus xiav zus xiav zus li os. Ces Tub Foom tuaj ces wb thaij mus los tsaus ntuj ces wb thaij no tshuav uas lwm zaus na, nej xav mus los tshuav lwm zaus tuaj peb mam rov qab hais ntxiv. Tshuav ntau ntau no kev tu qaib na. Tus no ces hais txog ntawm tus nqi ces koj xav li cas thiab? Tsis muaj lawm tus no na. Tus yuav cia ua phob phaj tus no. Ua li no ces koj tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nej saib wb daim video los txog qhov no ces wb tsuas muab tham li no thiab. Tseem ceeb ces lub ntuj los tsaus lawm na ces kuv coj nej los ntsib tus txiv ntxawm li no xwb, muaj li cas no los peb mam rov qab sib ntsib dua nyob rau lwm daim video yom. Ces txiv ntxawm koj puas muaj lus dab tsi faj rau cov fan los yog cov phooj ywg nyob rau hauv YouTube hauv no thiab? Hais rau nej cov fan cov YouTube cov hu kuv tej zaum xyoo no kuv mus ua teb na, kuv mus ua teb chaw hauv nyuj ces nej hu tuaj yog qhov ntawd ntshe tsis muaj xam nyas na, tsis tshua laib xwb, yog kuv los tsev ces hu laib kawg mas. Hais rau nej thiab yog hais tias nej ho nyiam tu qaib no los tshuav lwm khiv video tej zaum Tub Foom tseem yuav hais tuaj ntxiv rau nej sawv daws na. Peb txoj kev uas txoj kev ntse ua kev nyob lub hnub no tam sim peb paub los peb tsis tshua qia dub lawm, peb yuav qhia rau kom peb cov Hmoob nus ua tau hauj lwm thiab ua kom khwv tau noj tau haus thiab kom tu tau tsiaj tau txhu thiab kom peb thiaj muaj noj muaj haus pais thiab. Peb tsis ua cov laus thaum ub peb yuav muab zais siab peb yuav tsis cia thiab, yog peb muab zais ces peb tuag nrog peb lwj thiab os. Ho tej kev tu tsiaj tu txhu tsis yog nyob nyob yus lam txawj no, yus yeej siv zog khuam thiab na. Yus yeej mus tshawb tej ntaub ntawv thas npis thaj nyaj xaj los coj los khub khuab los tu thiaj tau thiab, nyob nyob yus tsis lam txawj thiab na. Lus yog li no tshuav lwm daim video wb mam li hais tuaj ntxiv na.